Słuchajcie, będzie nowa książka po naszemu. Ja jest Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Jest do łopsztalowania nowa książka po naszemu. To jest przekład mój i to jest Alicyjo we kraju dziwów. Fez ciekawa książka, staro. Jedna z takich najbardziej chyba znanych historii na świecie. To, co ja sam czytam, to jest książka ino do mnie. To nie jest tak, że ona już jest dostępna, jest ona we przedprzedeju i zaraz wam wszystko o niej powiem. Będę dzisiaj też czytać kontekst tej książki, bez to, że chciałbym, żebyście wiedzieli, jak ona będzie wyglądać, jaki będzie język w tej książce. No i tak by to dzisiaj wyglądało z tym wideo. Co bych chciał wam powiedzieć, że się tu zapisał pora rzeczy, bez to, że nie wszystko pamiętam. Co jest takiego ważnego? Jak się rozchodziło o łopsztalowanie tej Alicyje, to w opisie tego wideo znajdziecie link do wydawnictwa. Będzie ta książka wydana w wydawnictwie Silesia Progress i ona będzie z audiobookiem. Audiobook będzie czytać nie będę czytać ja, ino będzie czytać Anna Bączek-Liber. Tuż co z tym tekstem z Alicyje we kraju dziwów? No, do wielu tłumaczów to jest najgorszy horror, pra? Bez to, że tam jest tyle gier słownych, że tam jest tyle ciężkich jakby odniesień do świata takiego, jaki był w Anglii w połowie XIX stulecia. Pra? To wszystko trzeba przełożyć na śląskie realia XXI stulecia. Bez to ciężko mi się to przekładało, muszę przyznać, ale wiadomo, że do tłumaczów to jest jedno z największych wyzwań i wiadomo, że chociaż mi się ciężko to przekładało, to że jest rod, że mógł to przełożyć, pra? Co bych jeszcze chciał wam powiedzieć? Aha, ogólnie to autor, Lewis Carroll, on się bał, że ta książka będzie nieprzekładalna. Już chyba tam ze 3 albo 4 lata po tym, jak była wydana, on napisał do swojego wydawcy i powiedział mu w tym listku, że zdawało mu się, że ta książka będzie nieprzekładalna na inne języki z kuli tego, o czym jak wam przed chwilą powiedział, z kuli tych gier słownych, z kuli tych różnic, jak to się nazywa, kulturowych. Ale jednak widzicie, następne 150 lat pokazało, że jednak idzie przekładać chyba 170 języków, we 170 językach Alicyjo jest dostępna, no i już wnet będzie dostępna też po śląsku. I ja wam teraz przeczytam 2 fragmenta, jeden ze pierwszego rozdziału, drugi ze drugiego. Ponoć jest tak, że autor jakiegoś tekstu najgorzej czyta ten tekst, bez tuż bycie troszkę wyrozumni do mnie i jadymy. Alicyjo już pomału mierziło siedzieć kole swojej siostry na brzegu rzeki i nie mieć co robić. Rosa bodwa kukła do książki, co ja jej siostra czytała, ale w niej nie było obrosków ani godek. A co to za książka? Pomyślała się Alicyjo, bez obrosków ani godek. Toż miarkowała we swojej głowie, najlepiej jak mogła, bo wor w ten dzień uspał ja i z bamuncią. Jeśli przyjemność zrobienia wionka z gęsi pępków jest wert stowania i zbierania kwiatków, jak naroz biały królik ze różowymi ślepkami przed nią przeleciał. Nie było w tym nic mocniej obyczajnego. Alicyjo nie widziała nic mocniej obyczajnego ani w tym, i że królik powiedział do siebie: o nie, beda nieskorny. Jak potem się to wspomniała, to spomiarkowała i że winna się udziwić, ale w tym momencie zdawało jej się to blank naturalny.
Jak królik ale wyciągł zegarek z kabzi we swojej weście, wejrzał na niego i pognął dali, to Alicyjo skoczyła na nogi, bo przeszło jej bez głowa i że nigdy nie widziała królika, ani ze kabzą we weście, ani ze zegarkiem, żeby go z niej wyciągnąć. Gorką od ciekawości poleciała za nim bez pole i na szczęście doleciała na czas, żeby go oboczyć wskakować do srogiej królikowej nory pod żywym potem. Za chwilę Alicyjo skoczyła za nim i ani bez chwila nie miarkowała, jakim cudem ona wyjdzie nazad. Królikowa nora szła bez jakichś kąsek prosto, jak tunel, a potem naraz skręciła w dół, tak nagle, i że pod wiele Alicyjo pomyślała o stanięciu, ona już zaczęła spadać do fez głębokiej studnie. Abo studnia była moc głęboko, abo Alicyjo spadała fez pomału, bo jak spadała, to stykło jej czasu, żeby wejrzeć na dół i medykować, co się stanie dalej. No i próbowała patrzeć do dołu i spomiarkować, ku czemu leciała, ale było za ćma, żeby coś widzieć. Potem popatrzała na boki od studni i dojeżdżała, i że były pełne szranków i regałów ze książkami. Sam i tam widziała mapy i obrazki zawieszone na hokach, wzięła krauza ze jednego z fachów, jak przelatowała. Stało na niej apluzinowo marmolada, ale ku jej najsrogszymu zawodowi ona była próżno. Nie chciała ściepować krauzy, żeby kogo nie zabić, toż poradziła ja wrazić nazad do jednego ze szranków, jak koło niego przelatowała. No ja, pomyślała się Alicyjo, po takim spotku jak ten ślecieć ze słodów to będzie nic. W doma będą myśleć, że jest wesło dwożno. I ja nic o tym nie powiem, nawet jak śleca ze samego wierchu domu, co było moc prawdopodobne. W dół i w dół i w dół. To ślatowanie się nie kończyło. Ciekawe wiele kilometrów, żech już przeleciała, powiedziała na głos. Ja chyba docieram już blisko postrzodka ziemię. Niech pomyśla, to by było 6,5 tysiąca kilometrów chyba. Bo wiecie, Alicyjo nauczyła się pora rzeczy we szkole i chociaż to nie była fest dobro przyleżytość na pokazanie swojej wiedzy, bo żaden jej nie słuchał, to durch była dobro rzecz, żeby ja powiedzieć. To je chyba dobro dalekość, ale zastanawiam się, w jako szerokość albo długość geograficzną żech trafiła. Alicyjo nie wiedziała też, co to jest szerokość ani długość geograficzna, ale myślała, że to są fajne rzeczy do powiedzenia. A za chwilę zaś zaczęła. Ciekawe, czy przeleca bez ziemia. Fajnie śmieszne by to było, jakby wyszła między ludźmi, co chodzą ze głowami na dole. Antypatyje chyba. Cieszyła się, i że żaden nie słuchał teraz, bo to słowo nie miało dobrego klangu. Ale byda musiała się ich spytać, jak się ich kroj nazywa, pra? Wyboczcie, to je Nowozelandyjo albo Australijo. I spróbowała dygnąć, kej go dała. Naprawdę fajnie dygnąć, jak się ślatuje we lufcie. Myślicie, że wy byście poradzili? I pomyśli się łomie, że je mało ignorantka, jak tak pytam. Nie styknie pytać. Można lepiej to obejrzeć, kaś napisane. W dół i w dół i w dół. Nie było nic inkszego do roboty, toż Alicyjo chnet zaś wziąła go dać. Dinie mnie będzie chyba brakować dzisiaj. Dina to kot. Mam nadzieję, że nie zapomną mi dać miski mleka na wieczór. Moja biedno Dina, szkoda, że cię sam ze mną nie ma. Nie ma myszy we lufcie, ale mogłabyś chycić mentopyrza, a to je bez ma mysz, nie? Ale jedzą koty mentopyrze. I sam Alicyi się zachciało spać i zaczęła do siebie godać na półśpiku. Jedzą koty mentopyrze, jedzą koty mentopyrze, a czas od czasu jedzą mentopyrze koty. Bo wiecie, skuli tego, i że nie mogła odpowiedzieć na żadne z tych pytań, nie miało znaczenia, jak ona je ułożyła. Czuła, że uspowo i już zaczęła śnić, i że idzie ręka w ręka z Diną i godo do niej. Dina, ale powiedz mi teraz prawda, jadła żeś kiedyś mentopyrza? Jak naroz gich! Gich! Spadła na hołdka patyków i suchego liścia i upadek się skończył. Alicyi się nic nie stało i zaraz skoczyła na nogi. Wejrzała do góry, ale nad nią była ćma. Przed nią był następny długi przechód, a białego królika szło durch dojeżdżać, uwijać się bez niego. Nie było momentu do stracenia.
Alicyjo pognała jak wiatr i genau zdążyła go usłyszeć godać jak szał za winkel. Na moje uszy i wąsy, jak nieskoro się robi. Była blisko za nim, jak minęła winkel, ale królika już nie było widać. Znalazła się we długiej, niskiej sieni, oświetlonej rają lampów, co wisiały z deki. Naokoło całej sieni były dźwierze, ale wszystkie były zawarte. A jak Alicyjo przeszła tam i nazad jedną i drugą stroną, żeby każde spróbować otworzyć, to stanęła smutno na poszczotku i miarkowała, jak ona stamtąd wyjdzie. Naroz naszła trzynożny stolik, całki zrobiony ze szkła. Nic na nim nie było okrom maluśkiego złotego kluczyka. I pierwszą myślą od Alicyje była tako, że on może być do jednych ze dźwierzy we sieni. Ale niestety, albo ząbki były za srogie, albo kluczyk był za mały, ale w każdym razie nie otwarłby żadnego z nich. Jak ale przechodziła drugi roz, to trafiła niski forhang, co go przy niej dojeżdżała, a za nim były dźwierki można ze 40 cm wysokie. Spróbowała wrazić złoty kluczyk do ząbka i ku jej wielkiej radości on pasował. Alicyjo otwarła dźwierki i obejrzała, że one kludziły do małego przechodu, niemoc srokszego od szczurzin dziury. Klękła, łoboczyła do poszczotka i za przechodem widziała najpiękniejsze z ogródka, jakoby się szło farsztelować. Ona tak chciała wyjść ze tej ciemnej sieni i wandrować między tymi betami jasnych kwiatków i chłodnymi fontannami, ale nie wiedziała się rady ani przecić swojej głowy bez ten przechód. A nawet jakby moja głowa przeszła, pomyślała się biedno Alicyjo, to na nic by mi było bez moich ramion. O, jako szkoda, że nie mogła się złożyć jak teleskop. Można bych nawet poradziła, kiebych ino wiedziała, jak zacząć. Bo widzicie, zdarzyło się ostatnio tyle rzeczy, co ich świat nie widział, że Alicyjo wziąła miarkować, że tak naprawdę mało co było niemożliwe. Wyglądało na to, że nie ma co czekać przy dźwierkach, tuż poszła nazad do stolika, trochę z nadzieją, że znajdzie na nim inszy kluczyk, albo chociaż książka ze prawidłami składania ludzi jak teleskopy. Teraz znodła na nim flaszeczka, co na isto jej sam przodzi nie było, prawiła Alicyjo. A na jej szyjce była papierowa etykieta ze słowami wypij mnie, pięknie wydrukowanymi srogimi literami. Prosto było powiedzieć wypij mnie, ale mądro Alicyjo nie zrobiłaby tego tak od razu. Nie. Najprzód wejścia padała i łobocza, jeśli jakaś nie jest oznaczone trucizna, bo przeczytała pora fajnych geschicht o dzieciach, co się sparzyły, zjadły je dzikie bestie i innych nieprzyjemnych rzeczach, a wszystko bez to, że one nie pamiętały prostych prawideł, co je ich kamracio je nauczyli, takich jak gorki od czerwoności chok cię sparzy, jak za długo go będziesz trzymać, a jak utniesz się palec nożem, to on najczęściej krwawi. I nigdy nie zapomniała, że jak się pije ze flaszki oznaczonej trucizna, to chnet na zicher, prędzej albo nie skorzej, nic dobrego z tego nie będzie. Flaszka nie była oznaczona trucizna, tuż Alicyjo odważyła się ja spróbować i pokazało się, że była moc dobro. Ona poprawdzie miała szmak jak misząg ciasta cześniowego, puddingu, ananasa, pieczonego jędyka, tofi i tosta z masłem. Tuż fest wartko, jacołko wypięła. Tak wygląda fragment pierwszego rozdziału, a teraz przeczytam wam fragment drugiego rozdziału, bo chciałbym, żebyście też wiedzieli, jak wyglądają wierszyki, co są we Alicyi. Niekiedy, żech musiał troszkę udomowić. We przekładzie, we translatoryce udomowienie to jest lekkie zmienienie tekstu, tak żeby on odpowiadał kulturze docelowej. To znaczy nie, że czymia się blank tego, co było, co stoi w oryginale i no lekko to zmienią. W oryginale te wiersze, co są we książce, no to są parodie wierszy, co znały je bajtle w Anglii w połowie XIX stulecia. Bez to, że to są parodie, no to one były ekstra śmieszne do tych bajtli, bo wiadomo, no trochę zmienione. I chciałbym w niektórych miejscach utrzymać to, że one są śmieszne.
bez to, że to są parodie. No i myślę, że zaraz poznacie, o co się rozchodzi. O jeje, jakie dzisiaj wszystko jest cudaczne, a wczoraj szło jak dycki. Zmieniła się bez noc? Niech pomyśla, była żech tako sama, jak wstawała rano? Zdawało mi się, że pamiętam się czuć trochę inakszy. Jakżech ale nie je tako sama, to następne pytanie je, w to do piernika żech je. Ach, to jest wielko zagadka. I wziąłam myśleć o wszystkich znajomych dzieciach w tym samym wieku, jeśli nie umieniła się w jedne z nich. Na zicher, żech nie jest Ada, powiedziała, bo jej włosy mają takie długie wele, a moje nie mają żadnych. Na isto nie mogła być Julka, bo ja wiem o tylu rozmaitych rzeczach, a ona wie tak mało. Okrom tego ona jest ona, a joch je jo i jejku, kandy, jakie to wszystko zagadkowe. Spróbuję się wspomnieć wszystkie rzeczy, co wiedziała. Niech pomyśla. 4 razy 4 jest 12, a 4 razy 6 jest 13, a 4 razy 7 jest... Ojeje, nigdy nie dojdę do 20 w takim tempie. Ale tabulka mnożenia nic nie znaczy. Spróbuję geografię. Londyn jest główne miasto Paryża, a Paryż jest główne miasto Rzymu, a Rzym... Nie, to jest wszystko źle. Jerzech zicher, musiała się umienić w Julka. Spróbuję powiedzieć skoko w rubel. I skrzyżowała swoje ręce na klinie, jakby recytowała przed rektorką i wzięła to powtarzać, ale jej głos miał ochrypły i dziwny klang, a słowa nie wychodziły takie jak zwykle. Skoko w rubel po trowie, ino jedno mowgo wie, pośniadać by dobrze chciał, na talerz gąsionka doł. Łobie lemo zmierzło się, łon krząszczyka teraz chce, mszczka rozbytyż się zjot i do gniazdka nazot siot. Jerzech isto, że to nie są dobre słowa, powiedziała biedna Alicja, a jej oczy wypełniły się zaś płaczkami, jak prawiła dali. Musza być jednak Julka i będę musiała łostać i mieszkać w tym ciasnym domku, co ledwo ma bawidełek do grania i tyle lekcji do nauczenia się. Tak wyglądają fragmenta Alicyje w kraju dziwów, nowej książki po naszemu, co idzie ją już łopsztalować. I teraz ważna rzecz, bo poprawdzie dwie rzeczy. Po pierwsze, pomyślcie się o tym, że możecie to kupić komuś na godnie święta, bo wnet są godnie święta. A po drugie, wszyscy co kupią we przedprzedaju, to dostaną książkę ze moim autografem. Taką ekstra mało rzecz będziecie mieć, jak łopsztalujecie teraz przed premierą. Premiera, tak jak godą, jak dobrze pamiętam, 7 grudnia. No i to jest wszystko ode mnie na ten raz. Badnijcie się Alicyjo. Więcej chwilę z Gotką znajdziecie na Facebooku, a mnie znajdziecie na Instagramie. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.